Tá magat chean cuirle. Ar a gcéad altís, chéad ingúil sé harbh tábhachtu go dúrar tacíocht go na hálaíona as go leanfar le seo. Agus fléimid freisin sa dáil, hána, sa gosta COVID, an tábhachtu tán go dúrar tacíocht chomh siúd a chuir an imeachtaí mór poiblí ar fáil. Baith siad a teastáil arís nuair a thocra sa dí síos, agus ba freagóid é tá lici le na hálaíona I lár na géircéime seo. Ach tá ceist sonra go bhfuil am a chuir fhí ceist na Gaeilge agus ceist na Gaeltacht agus ceist na Nílain. Bhí iontas orm nuair a rinú cuairm na Nílain agus cuairm na Gaeltacht sa méid is gcuil forbhar ghaonra na Nílain a cúna I d'Éamon Ó Cuív Gaeltacht. Tá Éamon Stéir Ó Dheas, na Éamon Áring, Áring Mhór Bigil, Stóirí, le gan a chuid acu lua ar fad an Gaeltacht agus daonra mór orthu. Ach a bhféadfadh an taire a tholéadú, cé na cuairmí a bhaineas leis na Éamon Ó Cuív Gaeltacht a anas le rinne Gaeltacht, as cédaí na cuairmí aistrófar go dtí an rinn nua leas a thóisialaí nó cuimirce sóisialaí Barbara Tuya agus Ilan. Agus an féid de Devnu Hort go gurhar na Sherevishi sin a Astrofer ar fáil trí ghaige sa rí nú. Mar go dís ar nói bhí an rudar fad lunhas na Farbrachai o nidig ní chasacht agus bhí gach Sherevishi ar fáil I djang an fábal I Mérla mas Ilan te Mugon Gaeltacht agus an ghaige mas Ilan te Vistigon Gaeltacht. Cumhála sin ar a stáit, báil am gáin chéir sonrach a chuirt. Bhfuil tú tumáinte brúra I láirech le forbairt na céibhe in ina siar. Marófar duine éigin, láicint, tá sé chu contúirteach sin, mar briseann na muimeanna ar cúil na céibhe, thar a géibh agus cúpfar duine éigin isteach sa mhargaidh mar a mbeidh mid cúramach. Bhí cead pleanála ag an chéibh sin sa mbliana 2008, agus bhí sé le tosaí nuair a bheith céibh inis mór tóice. Seo bhliain déago chuin, agus níl sé bocí a raí agus an cead pleanála an na gúnaí. Tá sé nám an chéibh sin a dhéanamh. Tá gá le forbairt bhreise dhéana freisin ar chéibh inis meán. Agus in seasta tán, rís céimh as freagrachas na céimh ni seo, agus a bhfuil a gceist go le raí le seo le dlús agus le teanas. Tá mór chuid airige capital le teastáil sa Gaeltacht agus na Hoileáin. Maith é leis an straitéis fiche bliain go Gaeilge. Báil sé bheith sin sa mbliain 2010, míon an ola 2010, sin dé mbliain chuin beagnach. Ní étarrá seachas policy éachas Gaeltachta a ailseú go nearnú mórán leis a policy sin a chur an cín. Go dtimhin féin bunaithe ar an neánáireamh I siar a bhí rudaí a gáil fin dá rialtas deirí. Fréis gur a rudaí go le raí go bra go dtí an bhliain 2011, mar bhreanann tú ar an neánáireamh bhí méadú ar líon an Gaeilgeirí Léhúla bhí méadú ar líon na naoine ar a Gaeilge acu, agus bhí méadú ar líon na gainteirí Gaeilge léhúla tibhsteach an Gaeltacht. Ar a stáit í cheistetáin an bhfuil a gceist go rialta seo an muoinú a chur ar fáil le go gcuirtear an straitéis fiche bliain go Gaeilge a réite an rialtas, ní dramta mór réite seo. Agus a dénta rialtas gáib is a dé, a gurthar I bhaim go thomlán is go hiúge. Ní fiú leigheanna I dhéanar seo, má tá muid leis an Gaeilge a láidrú agus a fhreisiú, mar hanga láthra sa máile I dtithe ar fud na tíre taobh istígu timpeall go Gaeltacht. Chomáile sin, a bhfuil muid a go le treisiú ar a muoinú go oras na Gaeilge. I ríist tá gach rud stálathe le 10 mbliana nuas.
agus ní léin dul an cín tionta. Agus é dhéire, na amhúirt beidir le freagra húirtam a cuidgan na ceistinni, an bhfuil a gceist, gola rai, agus báir tofa déan lach a chur a rúdarás na Gaeltachta. Níl an socrú atá an ceart a churbe, mar siad na cóirlarí a ránin sa duine, forbhar na cóirlarí chunde. Atá dionna an ránú sé ní ceangal á laid acu, agus tás a té mui ógus tás amsa i ngáile. Ní ceangal dá laid agus níl dar dionna in onadíocht ar an Gaeltacht. Rúbh seo agus d'oibre sé go maith, Fi dini vi onadich agus tofe ag a bobl hain. Go wunnu na Gaeltachta. Now, dailtri me se bilag pointa wa le railtri vi dir failtri vim bilag wol me bilag vi bilag mare e failtri a wol nach toki rash go baur komur agus vi an hana reis go raibran baur chin gaman ni sfarna na baur dini ochin ag fos hain I churuk go go chuile Gaeltacht sa tír ar bord an údrais, agus a chintuch. Gwyr bydd mwynt yn y Gaeltacht, a sy'n yn bon eil y bifian ar y bon ifan tŵdras, a fach y môn a warbyr tein, gwyr magad. Gwyr magad, a chan cwrdd agos gwyr magad a hachta, ba mig touch rach dish lai na fagra, lawn fagra, At this time, we will deny Borja if we service in Elon. Octomage Soler, Gamaimi the Gober on Renua, Gamai service in on Three Guelga all. At Hoshian Tavatuk, Gahoria, Mardors to Fain, Guil Vame Nailon or Horsi Guelga. So by me the Gober Lashin, August the Koragum Lashin, Lamarin Fain and Yaf Wishin. The Koragin, Lashin Chak, if we Korsi in a Shear. August the core agam leshen rin in ye. August hab ta korsi fuin anche or shul. By me chak tar ashtich lahay an shker ar fad. Tag me rashi fi korsi inish man, nil an olas agam fi shin. Tegum garao korsi mal fuin strahish ar dus. Ag ta nobar ag chak tar akeil inish. Ta flan na changa falchu. August ta dine gwan zusas hash na flan na shin. So tall over the Dane of Ogham, Toshe Chak the Kayla, August Bamajig, Tegum Gur Kaimage, on Strahish Usage, Conan Gregor, Hernis, Awadnis, Jackon or Toshe. Martos Chlorealtis by Afru, Avranu, Jenta, or Corsi Udros, August Tonkesh, August Bayankesh, Taukon Dirok, good D board than Udros, parts than Afranushin, August Captain Gafarsanta, Gwishishin Tavoktat.